Ndaa^ni^en Sou oc, da'3 zaang da'1 yiemc taux 30 yiemc. Ih hnoi yie gorngv nyei hoc-dauh oc, yie gorngv taux ginv taaih Tin-Hungh da'nyeic ginc. Ginv taaih Tin-Hungh part 2. Mbuo hnangv nor ginv taaih Tin-Hungh jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux mbuo gorngv ginv taaih Tin-Hungh dongh mbuo nyanc nyei ga'naaiv. Ih hnoi mbuo ginv taaih Tin-Hungh dongh mbuo zaangc nyei ga'naaiv. So mbuo doqc Ndaa^ni^en Sou da'3 zaang da'1 mingh taux 30, yie duqv ndaauv gorqv, mv baac mbuo mv doqc nzengc yaac mv bieqc hnyouv nyei. Naaiv naaic mbuo mv zeiz gorngv doqc yietc yiemc i yiemc la'haih gorngv duqv mengh baeqc. Mbuo doqc ndaauv nyei mv baac liuz oix zunv zunv daaih gorngv muonc deix nyei. Ndaa^ni^en Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 30 yiemc. Ndaauv nyei mv baac mbuo gorngv doqc daaih naaiv gauh mengh baeqc deix. Mbuo mangc jienv ninh nyei fangx mingh oc, mangc jienv ninh eix leiz mingh. Da'3 zaang da'1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zoux norm jiem-fangx, hlang 60 ndorqc, jangv 6 ndorqc. Ninh liepc don jienv Mbaa^mbi^lon Saengv, Ndu^laa nyei ndau-baengh. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh paaiv mienh mingh heuc yietc zungv zoux hlo nyei mienh daaih, se zungx saeng-ziouv, domh jien, caangh laangh nyei mienh, gunv nyaanh nyei jien, siemv zuiz nyei jien, mbenc sic jien, caux gunv norm-norm saengv nyei jien daaih zunv houx weic koi njang. Zungx saeng-ziouv, domh jien, caangh laangh nyei mienh, gunv nyaanh nyei jien, siemv zuiz nyei jien, mbenc sic nyei jien, caux gunv norm-norm saengv nyei jien daaih zunv weic zoux yinh wuic houc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liepc wuov norm jiem-fangx. Hungh liepc wuov norm jiem-fangx ninh gorngv, ninh mbuo ziouc daaih souv jienv Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zoux naaiv norm jiem-fangx nyei nza'hmien. Wuov zanc zunh waac nyei jien zunh waac gorngv mbui nyei, O maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc waac nyei mienh aah! Meih mbuo yietc yietv haiz biomv njorng biomv nzaatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv daanh baah, hauh ndongh nux, mborqv lorh mborqv nzox, caux nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic nyei qiex. Meih mbuo oix zuqc mbaapv njiec ndau baaix Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liepc nyei jiem-fangx. Haaix dauh maiv mbaapv njiec baaix ziouc liemh zeih zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox. Weic naaiv wuov deix maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc waac nyei mienh yietv haiz naaiv deix biomv jorng biomv nzaatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv daanh baah, hauh ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc zoux nyei nzung nyei jaa-sic nyei qiex, zuangx mienh ziouc mbaapv njiec baaix dongh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liepc daaih nyei jiem-fangx. Wuov zanc maaih deix saamx heix nyei mienh bieqc daaih gox Yiutai Mienh. Ninh mbuo gorngv mbuox Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, O hungh diex aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. O hungh diex aah! Meih njiec lingc gorngv haaix dauh haiz biomv jorng biomv nzaatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv daanh baah, hauh ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc nzung nyei jaa-sic nyei qiex, oix zuqc mbaapv njiec ndau baaix jiem-fangx. 11 yiemc. Da'faanh haaix dauh maiv mbaapv njiec baaix ziouc zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Mv baac maaih deix Yiutai Mienh, dongh meih bun daaih gunv Mbaa^mbi^lon Saengv nyei sic, se Sekv^lakc, Maa^sekv, caux Aa^mbetc^ni^go. O hungh diex aah! Ninh mbuo maiv muangx meih. Ninh mbuo maiv fu-sux meih nyei zienh fai baaix meih liepc nyei jiem-fangx. 13 yiemc. Hungh diex muangx haiz ninh qiex jiez haic, haiz ziouc paaiv mienh mingh dorh Saalakv, Mesakv caux Aa^mbetc^ni^go daaih. Ninh mbuo ziouc dorh naaiv deix buo laanh mienh daaih taux hungh nyei nza'hmien. Mbuo jangx jienv oc, naaiv deix buo dauh naaiv se Ndaa^ni^en nyei doic. Ne^mbu^katv^netv^saa naaic ninh mbuo, Saalakv, Mesakv caux Aa^mbetc^ni^go aah! Meih mbuo za'gengh maiv fu-sux yie nyei zienh fai baaix yie liepc daaih nyei jiem-fangx? Ih zanc se gorngv meih mbuo mbenc ziangx hnyouv, meih mbuo yietc yietv haiz biomv jorng biomv nzaatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv daanh baah, hauh ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic nyei qiex mbui, meih mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix yie ceix daaih nyei jiem-fangx. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv baaix, meih mbuo liemh zeih zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Hnangv naaic, maaih haaix dauh zienh haih tengx meih mbuo biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev? Saalakv, Mesakv caux Aa^mbetc^ni^go dau hungh diex, O hungh, O Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aah! Weic naaiv deix sic yie mbuo maiv zuqc, maiv dorng jienv meih tengx ganh jaiv sin. Se gorngv yie mbuo zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz, dongh yie mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux yie mbuo cuotv daaih, zungv njoux yie mbuo biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. O hungh diex, maiv gunv ninh maiv hnangv naaic zoux, yie mbuo oix meih hiuv duqv yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh, yaac maiv baaix meih liepc nyei jiem-fangx. Ne^mbu^katv^netv^satc Hungh Diex gauh fatv qiex jiez, maiv horpc hnyouv Saa^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go hmien zungv ganh nyungc nzengc. Ninh ziouc buatc, ninh ziouc hatc mienh buov douz gauh jorm siec gouv. Ninh heuc junh baeng gu'nyuoz nyei ziex dauh henv jiex nyei baeng zorqv Se^lakc, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go ndoh jienv zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Baeng ziouc zorqv naaiv deix buo laanh mienh liemh ninh mbuo zorqv jienv nyei lui-ndaauv, zuqv jienv lui-ndaauv, houx, m'nqorngv-biei caux nyungc-nyungc zuqv nyei ga'naaiv ndoh jienv zoi bieqc buov jienv douz domh nzox gu'nyuoz. Weic zuqc hungh diex hatc duqv beqv haic, domh nzox nyei douz youc jorm haic. Douz mbietc zungv jaamh daic gaeng Satv^lakc, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go wuov deix baeng. Dorh ninh mbuo mingh wuov deix hnangv zungv douz buov daic nzengc weic zuqc jorm haic. Naaiv deix buo laanh mienh, Saa^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go, corc zuqc ndoh jienv ndortv, corc zuqc, ninh gorngv, corc zuqc ndoh jienv ndortv njiec buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liemh zeih nquaqv sin daaih mbuoqc horngh haic, naaic gaax ninh nyei caangh laangh mienh, Mbuo ndoh buo laanh mienh zoi bieqc douz maiv zeiz? Ninh mbuo dau, Hungh aah! Zeiz nyei. Hungh diex gorngv, Yie buatc biei laanh mienh yiem douz gu'nyuoz yangh mingh yangh daaih yaac maiv zuqc ndoh. Douz yaac maiv hoic ninh mbuo. Da'feix wuov dauh buatc hnangv zienh nyei dorn nor. Ne^mbu^katv^netv^saa, ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh buatc hnangv nor, ninh hiuv duqv naaic Tin-Hungh mv bei. Ne^mbu^katv^netv^saa ziouc mingh nitv fatv buov jienv douz hiaangx nyei nzox kuotv ndaangc heuc, Saa^lakc, Me^sakc caux Aa^mbetc^ne^go, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei bou aah! Ninh zieqv duqv dien nyei oc. Yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei bou aah! Cuotv daaih maah! Daaih naaiv maah! Saa^lakc, Me^sakc caux Aa^mbetc^ne^go ziouc yiem douz gu'nyuoz cuotv daaih. Zungx saeng-ziouv, zoux zungx nyei mienh, saeng-ziouv, domh jien caux caangh laangh nyei mienh daaih weih gormx ninh mbuo. Mv deix zungv buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic weic zuqc ninh mbuo sienx, ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh oc. Mv deix ga'nyiec dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jien, zungx ziex nyungc buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Buatc douz maiv hoic ninh mbuo nyei sin, maiv buov ninh mbuo nyei mba'biei. Douz yaac maiv jaamh ninh mbuo nyei lui-houx, ninh mbuo nyei sin yaac maiv zueih douz. Cuotv daaih nor deix deix oc, douz sioux zungv haih zueih. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh ziouc gorngv, Oix zuqc ceng Saa^latv, Me^sakc caux Aa^mbetc^ne^go nyei Tin-Hungh. Ninh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih njoux ninh nyei bou. Ninh mbuo sienx kaux ninh, zungv ngaengc hungh diex nyei lingc, nyunc guangc ninh mbuo nyei maengc, gauh longx fu-sux baaix nyiec nyei zienh. Cuotv liuz ninh mbuo ganh nyei Tin-Hungh, ih zanc yie njiec lingc, haaix guoqv haaix fingx gorngv haaix nyungc waac nyei mienh gorngv doqc Saa^lakv, Me^sakc caux Aa^mbetc^ne^go nyei Tin-Hungh, ninh mbuo zungv zuqc betv zoux biei juoqv. Ninh mbuo nyei biauv yaac zuqc baaic waaic, weic zuqc naaiv maiv maaih ganh dauh zienh hnangv naaiv nor njoux mienh. Wuov zanc hungh diex orn Saa^lakv, Me^sakc caux Aa^mbetc^ne^go yiem Mbaa^mbi^lon Saengv zoux gauh hlo. Ginv taaih Tin-Hungh oc. Ginv taaih Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo buatc ninh mbuo ginv buoqc zaangc Tin-Hungh, ginv ziepc zuoqv Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh mbuo, bun hungh zungv zieqv duqv. Da'hnangv Ndaa^ni^en nor, nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yiem ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo maaih ziex nzunc yie mbuo buangh zuqc nyei, nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo haih ginv haih taaih Tin-Hungh. Hnangv dauh hungh gorngv nor, ninh mbuo ginv taaih ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo oix zuqc daic, ninh mbuo yaac ginv taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv zaangc ganh nyungc zienh. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nyungc zienh nyei yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo ginv taaih Tin-Hungh hnangv, bun yie mbuo zaah mangc gaax, haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh, wuov nyungc benx zienh bun yie mbuo nyei maengc. Haaix nyungc torngv jienv bun yie mbuo caux Tin-Hungh maiv jiu tong, wuov nyungc benx zienh yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, ih ndorm tov Ziouv Singx Lingh ganh tengx yie mbuo nuqv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax haaix nyungc benx zienh yiem ih gitv lungh ndiev dangv jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv gengh haih ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, kungx gueic njiec baaix Tin-Hungh hnangv, bun yie mbuo mv duqv baaix ganh nyungc zienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh Ziouv bun deix mienh lunx mienh, mv gunv ninh mbuo zuqc zorqv mingh leih go ninh mbuo deic-bung, leih go ninh mbuo hmuangv doic, mv baac ninh mbuo ginv fu-sux Ziouv. Ninh mbuo maengc buangh zuqc nyei sic benx dang aengv taux ziex guoqv mienh, ziex nyungc waac nyei mienh, ziex fingx mienh. Dongh wuov hungh, dongh wuov hlo jiex nyei hungh yiem wuov norm ziangh hoc benx dang haih aengv taux bun ninh mangc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo mv baac fih hnangv nyei. Mv gunv yie yiem haaix, yie mbuo haih zoux dang, haih aengv taux Ziouv nyei njang bun taux mienh dongh yiem nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Maaih deix ninh mbuo mv gorngv cuotv fai maaih ziex nyungc ninh mbuo nzauh nyei jauv, ziex nyungc ninh mbuo deix baav zungv nyauv jienv ninh mbuo hnyouv bun ninh mbuo mv haih nzieqc nzingx buoqc zaangc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac fai. Tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei, haih zieqv duqv, haih zipv duqv gorngv nduqc dauh Ziouv hnangv ninh mbuo kaux duqv wuonv. Sienx Ziouv nyei mienh zien-zien haih duqv orn-lorqc se weic zuqc ninh mbuo kaux Ziouv. Nduqc dauh Ziouv hnangv bun ninh mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, Zaangc Diex, bun ninh mbuo zieqv duqv naaic, yaac bun ninh mbuo nyei maengc zunv dingc hnyouv kaux wuonv Ziouv, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih zoux dang yiem naaiv norm mungv. Mv lauh yiem naaiv mingh, bun yie mbuo haih zoux dang yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx, yiem naaiv saengv nyei mbu'ndongx. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc haih nyauv taux yie mbuo nyei maengc, mv baac tov Ziouv dangv jienv Saadaan, mv bun ninh haih daaih ging borqc nyungc-nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux ginv taaih Tin-Hungh da'nyeic ginc oc. Ginv taaih Tin-Hungh da'nyeic ginc. Yiem naaiv deix buo dauh mienh lunx mienh oc, naaiv norm mienh lunx mienh. Mv deix buo dauh mienh lunx mienh nyei maengc mbuo haih hoqc duqv yaac biux mengh gorngv taux, da'hnangv mbuo hoqc taux Ndaa^ni^en nor, mbuo haih hoqc hiuv duqv fai biux mengh gorngv taux Tin-Hungh ziepc zuoqv bun taux ziepc zuoqv nyei mienh. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh taaih dongh taaih ninh nyei mienh. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv bun ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo yaac buatc gorngv maiv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, maiv gunv mienh camv zoux fai mv zoux, mbuo buatc mienh camv yietc zungv oc, maanc fingx, maanc nyungc waac, maanc nyungc jien, gueic jienv baaix wuov dauh hungh. Mv baac mv deix buo dauh mienh lunx mienh, ninh mbuo mv gueic njiec baaix wuov dauh zienh. Mv gunv mienh camv zoux, meih mv zuqc zoux weic zuqc naaic mv taaih Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mienh camv mv zoux, meih oix zuqc zoux weic zuqc taaih Tin-Hungh. Jienv nyei oc, mbuo naaic mbuo doqc taux Ndaa^ni^en Sou hnangv jang mbuo haiz da'faam zaang wuov nor, mienh camv gueic njiec mv baac ninh mbuo mv baaix zienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, oix zuqc maaih nyungc daamv. Mbuo zuqc maaih nyungc daamv, aav dangh mbuo baaix daaih nzung oc, mbuo zuqc daamv hlo jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih daamv, maaih hnyouv, oix ziepc zuoqv bun Ziouv oc. Nyungc daamv naaiv mv zeiz gorngv meih daamv hlo gorngv mv gamh nziex naaiv, mv gamh nziex wuov, mv zeiz oc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc hnyouv oix ziepc zuoqv Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih mv baac mbuo gengh kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih nyungc daamv oc, hnangv haaix nor oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo ginv oc, fai mbuo gorngv fai mbuo zoux nyei, biux mengh gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh fai mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mbuo mangc mv deix oc, zuqc zorqv mingh, ninh mbuo ginv nzunc mi'aqv, ginv ninh mbuo nyanc laaih maeng hnangv, ginv ninh mbuo nyanc hnaangx hnangv, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Naaic mv zeiz gorngv sung mi'aqv hnangv nor liuz hnangv oc, sung mi'aqv mv zeiz, ninh mbuo yaac aengx zuqc ginv. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, ginv gan Tin-Hungh liuz yaac zuqc ginv gan Tin-Hungh, ginv taaih Tin-Hungh liuz yaac zuqc ginv taaih Tin-Hungh, yaac zuqc ginv ziepc zuoqv Tin-Hungh. Mbuo maengc naaic zanc-zanc hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv ginv nzunc liuz ziangx mv zeiz. Weic zuqc ninh mbuo ginv ziepc zuoqv Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo mv gamh nziex hungh. Mv dauh hungh naaiv yiem ninh mbuo ziangh hoc naaic, Naa^mbu^katv^netv^saa naaic, domh hungh oc, mv dauh naaiv hlo jiex hungh, henv jiex hungh, ninh gorngv nyei waac hnangv mienh daic mi'aqv. Ninh gorngv heuc mienh zoi njiec, mienh zoi njiec, baeng zuqc douz haaix, ninh gorngv mv maaih ziangh hoc heuc zorqv deix mienh zoi njiec, ninh mbuo zuqc liemh zeih zoux wuov zanc ninh mbuo zungv mv maaih ziangh hoc mbenc. Hungh gorngv nyei waac hnangv nor hnangv nor, hungh nyei hatc maaz naaic henv haic. Mv baac ninh mbuo gorngv, yie mv buoqc zaangc Tin-Hungh, yie mv kaux Tin-Hungh, yie kaux Tin-Hungh hnangv, mv kaux mv deix oc, yie zaangc Tin-Hungh hnangv. Bun mbuo mangc taux naaiv daan hnangv, ninh gorngv taux, bun mbuo mangc taux gorngv taux jiez gorn nyei waac, ninh gorngv, ninh mbuo daamv hlo nyei oc, ninh mbuo buo laanh mienh lunx mienh hnangv, ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv. Mv gunv oc, mienh camv nyei zaangc zienh, ninh mbuo maiv zaangc, ninh mbuo ziepc zuoqv Tin-Hungh. Yiem ih gitv lungh ndiev mbuo mv baac zuqc hnangv nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo yaac zuqc hnangv nor. Maaih camv nyei ninh mbuo zoux naaiv, mienh camv gorngv hnangv nor zoux naaiv lorqc. Sienx Tin-Hungh mienh zungv hnangv nor zoux, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyungc, mbuo mv hnangv nor zoux weic zuqc naaic taaih Tin-Hungh, weic zuqc naaic ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor ginv oc, nyungc-nyungc mbuo zoux, mbuo ginv daaih taaih Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc. Maiv gunv mbuo zuqc hoic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, fai gorngv mv gunv gorngv mbuo gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo nyei, da'hnangv ninh mbuo gorngv nor, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo nyei, mv baac se gorngv Tin-Hungh mv njoux yie mbuo, mv baac yie mbuo corc fu-sux meih, maiv maaih haaix nyungc haih yienc, maiv maaih haaix nyungc haih yienc bun yie mv fu-sux Ziouv. Mbuo nyei maengc mv baac zuqc hnangv nor. Yie naaic gaax mbuo ih ndorm oc, ndaangc mbuo bieqc doqc Ging-Sou, ndaangc mbuo mangc muonc Ging-Sou oc, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv taaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim nyei fai? Mbuo maaih naaiv nyungc ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh nyei fai? Mbuo maaih naaiv nyungc daamv sienx Tin-Hungh fai? Mv gunv ziangh laangz mienh ninh mbuo mv gan Tin-Hungh, mv baac meih laengz gan nyei fai? Mv gunv dauh dauh jien oc, mbuo nyei hungh, mbuo nyei jien ziex nyungc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo mv gan Tin-Hungh, mv baac mbuo corc gan Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic hungh heic nyei fai oc bun mbuo? Mv deix buo dauh mienh zoux naaic yie oix bun mbuo mangc taux naaiv nyungc, lungh ndiev jien, lungh ndiev nyei hungh, lungh ndiev nyei zungx, lungh ndiev nyungc-nyungc jienv nyei mienh, fingx-fingx waac, fingx-fingx mienh daaih taux baaix naaiv. Mv baac ninh mbuo souv wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo mv haih baaix zienh. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, ninh mbuo maiv baaix haaix dauh. Tin-Hungh gorngv heuc maiv dungx zoux laaix zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc, ninh mbuo maiv zaangc haaix nyungc. Mbuo haih hnangv nor souv wuonv nyei fai oc? Zorngv mienh dauh dauh zoux nzengc hnangv nor, mbuo gorngv yie sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv mv haih hnangv nor zoux, mbuo corc mv zoux nyei fai? Maaih nyungc mienh, maaih nyungc daamv, maaih nyungc ziepc zuoqv hnyouv fai yietc zungv mienh daaih zoux nzengc aqv, mbuo daaih hnangv zoux daaih gan jienv mienh zoux duqv mi'aqv, mienh zoux daaih buatc mv benx haaix nyungc fai hnangv nor. Yie oix bun mbuo mangc taux Ndaa^ni^en Sou naaic hnangv nor. Ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh taaih dongh nyungc mienh. Ginv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ziepc zuoqv bun nyungc mienh. Tin-Hungh zungv bun ninh Dorn njiec daaih oc, njoux ninh mbuo. Singx Diex oc, ninh Dorn njiec daaih njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv nor. Naaiv naaic gengh mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie oix bun mbuo mangc taux naaiv oc, jiez gorn da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor. Ginv taaih Tin-Hungh naaic hungh heic nyei fai? Nongx nyei ziangh hoc haaix nyungc nongx nyei nor, mbuo ginv taaih Tin-Hungh haaix dauh haih heuc hec ceng gorngv. Mv baac mbuo mangc gaax, sienx fim zuqc seix caux biux buangh zuqc nyei sic. Sienx fim deix mbuo mangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyei sienx fim naaic maaih ziangh hoc mbuo zuqc seix, zuqc seix mangc gaax mbuo gengh zien sienx fai mv sienx, zuqc sinx mangc gaax mbuo jiem mv baac zungv zuqc sinx. Mbuo buangh zuqc nyei sic da'yietv nyungc ninh mbuo buangh zuqc oc. Yie bun mbuo mangc taux, yie nzutv zunv gorngv hnangv jiex doqc liuz. Da'yietv nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo buangh zuqc hnangv oc. Maaih dauh hungh naaiv heuc Ne^mbu^katv^netv^saa. Mv dauh hungh naaiv ninh hlo jiex nyei hungh, henv jiex nyei hungh. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv hnangv benx Meiv Guoqv deic-bung hungh nyei maah. Ninh naaic yietc dauh hungh naaic dorh norm-norm deic-bung naaic gamh nziex ninh wuov nyungc hungh. Hlo jiex nyei hungh, henv jiex nyei hungh, mv dauh hungh naaiv lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv dauh hungh naaiv ninh zoux norm jiem-fangx hnangv ninh nor. Nanv zoux norm jiem-fangx hnangv ninh nor, mv zeiz gorngv yietc norm gengh yietc zungv jiem nzengc, mv zeiz, mv baac zorqv jiem daaih an ga'nyiec oc. Mv baac gu'nyuoz naaic deix baav ninh mbuo longc ziex nyungc zoux, mv baac zorqv jiem an jienv ga'nyiec njiemv-njiemv nyei. M'daaih hnangv mbuo mangc jiex Taiv deic-bung ninh mbuo zoux jien, ninh mbuo zoux jiem daaih laaic duqv jiem, mv baac gu'nyuoz mv zeiz jiem oc, mv baac gu'nyuoz ga'nyiec naaic jiem nor zorqv jiem an jienv nyungc. Zoux norm jiem-fangx daaih hnangv ninh wuov nor oc. Liuz nor bun mienh mv daan zaangc ninh zienh hnangv, mv baac zaangc ninh. Ih zanc maaih ziex norm deic-bung hnangv nor, ninh mbuo heuc ninh mbuo zaangc ninh mbuo hungh. Zanc maaih camv mienh ninh mbuo zaangc ninh mbuo hungh ziex norm deic-bung naaic hnangv nor. Liuz mv dauh hungh naaiv mv zeiz hungh hec faix oc, mv zeiz gorngv hnangv mbuo nor faix nyei mv dien hnangv. Hlang naaic ndongc duqv diuh domh ndiangx hlang oc. Janx nyei waac gorngv hlang naaic 90 feet oc. 90 ndorqc deix dorngx hlang nyei, mbuo mienh mangc naaic ninh gorngv 90 feet deix dorngx hlang, 9 feet deix dorngx jangv. Naaiv naaic don jienv ndau nor, mienh mangc naaic yiem go gorngv mangc mv baac buatc aqv, mv zeiz gorngv hnangv nor. Naaiv yietc norm domh statue oc, gengh don jienv mienh mangc buatc hnangv nor. Nor wuov zuqc hnoi nor mbuo naaiv nor zaangc naaiv maaih leiz gorngv, mienh haaix dauh zaangc daaih ga'naaiv nor naaic zaangc hungh, zaangc hungh zaangc zaangc ninh zienh. Ninh zoux ziangx norm domh zienh daaih hlo gorx bun mienh daaih zaangc oc, zaangc ninh zaangc zienh. Wuov zuqc hnoi mv dauh hungh ninh heuc yietc zungv zoux hlo nyei mienh. Ninh yietc heuc zungv zoux hlo mienh ziex nzangh nyei, mbuo buatc ziex nzangh zoux hlo nyei mienh. Yiem zoux jien nyei mienh, taux siou nyaanh nyei mienh, taux sic, paaiv sic mienh, ziex nyungc mienh oc, heuc daaih dauh dauh zoux hlo yiem ziex norm deic-bung nyei mienh heuc daaih taux nzengc. Heuc daaih taux nzengc oc, gorngv ganh fingx nyei waac nyei mienh baac heuc daaih taux nzengc. Heuc daaih oc, liemh mv daan hnangv, mv daan gorngv zoux yietc zungv zoux hlo mienh hnangv, maanc guoqv mienh, Ging-Sou ninh gorngv maanc guoqv mienh, maanc fingx mienh, ziex fingx mienh dongh ninh gunv nyei mienh, ziex guoqv mienh dongh yiem ziex norm dorngx yiem go daaih heuc ninh daaih taux naaiv gapv zunv. Maanc nyungc waac nyei mienh yietc zungv oc, zoux gorngv ziex nyungc waac baac zoux mv dauh mienh cuotv daaih gorngv mbuox ninh mbuo, haiz nzung mbui nor mbuo yietc zungv oix zuqc gueic njiec weic zuqc ninh zuqc baeqc waac fai zuqc mbuox ninh mbuo hnangv nor. Ninh haiz nzung mbui nor zuqc baaix gueic njiec, baaix mv dauh jiem-fangx. Mv dauh ga'naaiv ninh mbuo zoux daaih naaiv, zoux jiem-fangx ninh mbuo zoux daaih naaiv. Se gorngv haaix dauh hungh nyei lingc hnangv nor, se gorngv haaix dauh mv mbaapv njiec baaix, liemh zeih zoux zuqc zoi njiec wuov douz nyei domh douz, mbuo mienh waac domh douz nzox fai oc, mv baac naaic zien mv zeiz zoux nzox, ninh mbuo buov jienv norm domh douz hlo gorx liuz nor, ninh mbuo buov jienv ga'ndiev jorm gorx liuz nor, koi tong gu'nguaaic daaih liuz bungx mienh yiem gu'nguaaic njiec buov daic nyungc hnangv nor. Wuov nyungc ga'naaiv nzox hnangv nor. So nor baaix oc, ninh gorngv baaix nyei eix leiz naaic, maaih eix leiz gorngv oc, se gorngv haaix dauh baaix wuov dauh zienh nor, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zieqv duqv gorngv hungh nyei qaqv. Yaac mv daan gorngv hungh nyei qaqv hnangv, ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv zaangc wuov dauh hungh nyei zienh. So ninh mbuo zaangc zienh zaangc hungh, ninh mbuo hnangv nor. Da'yietv naaic ninh mbuo hnangv nor. So wuov zuqc hnoi da'yietv oc, ninh mbuo hnangv nor zoux liuz da'faam nyungc gorngv wuov zuqc nyungc-nyungc oc, maaih ziex nyungc nzung, ninh mbuo longc ziex nyungc nzung mv daan hnangv, mienh camv gorx daaih ziex fingx, ziex nyungc mienh, ziex nzangh mienh, ziex nyungc waac daaih gapv zunv camv gorx buangv nzengc. Liuz ninh mbuo yaac lorz mienh haih nyienz ziex nyungc nzung nyei mienh daaih patv ziex nyungc nzung, ziex nyungc nzung nyei jaa-sic. Zorqv haaix yietv nzung yietv mbui nor, mbuo yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix wuov dauh zienh aqv hnangv nor. Zorqv haaix yietv mbui nor, mbuo nor baaix njiec baaix norm jiem-fangx aqv. Mv baac oc, maaih nyungc mbuo buatc nyei oc, gorngv zuqc seix oc, sienx fim zuqc seix fai buangh zuqc nyei sic naaic maaih haaix nyungc ndongc oc, jien norm ndorm deic-bung nyei jien daaih nzengc. Dauh dauh nyungc-nyungc fingx nyei mienh daaih mangc nzengc. Hungh daaih gunv jienv heuc hnangv nor zoux. Dauh dauh mienh ziex cin ziex waanc mienh hnangv nor zoux. Mbuo hnamv gaax, mienh souv jienv ndau, mbuo souv jienv ndau yietv heuc bueix njiec baaix nor, mbuo hnamv gaax bun mbuo goiv mangc deix fangx oc. Mv baac bun buo dauh mienh souv jienv hnangv, ninh mv baaix njiec. Wuov deix zungv gueic njiec baaix, mv baac mbuo buo dauh mv jiex mienh haaix dauh mangc gaax, o, naaiv haaix dauh naaic hnangv nor, naaic mv gamh nziex hungh. Ninh mbuo mv gamh nziex hungh diex, mv baac ninh gamh nziex Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo win-wangv oc, ninh mbuo win-wangv mingh gox ninh mbuo. Ninh mbuo win-wangv mingh taux mbuox hungh, ninh mbuo gorngv, Hungh aac, meih gorngv oc, meih gengh bun meih duqv baengh orn aqv. Mv baac meih jangx duqv hnangv meih gorngv wuov, se haaix dauh gueic mv gueic njiec baaix meih jiem, meih wuov dauh jiem-fangx nor, meih zuqc dorh njiec zoi njiec wuov. Mv baac oc, dongh wuov deix buo dauh aqv, ninh mbuo zungv nzorng jienv deix buo dauh ninh mbuo win-wangv nor, ganh fingx mienh zorqv daaih zoux bou, mv baac weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh taaih ninh mbuo faaux bun ninh mbuo maaih cong-mengh, hungh bun ninh mbuo zoux hlo, wuov deix nzorng nyei oc. Wuov deix gorngv, Wuov, dongh wuov deix meih nyei bou wuov, dongh ninh mbuo ganh fingx mienh wuov, dongh meih gitv bun ninh mbuo zoux hlo gunv mbuo mienh wuov, ninh mbuo dongh deix naaic ninh mbuo mv baaix meih nyei jiem-fangx oc, ninh mbuo mv zaangc meih nyei zienh oc. Meih hnamv gaax, meih oix souv wuonv naaic, naaiv oix zuqc souv wuonv ndongc naaiv oc, lungh heix nyei fai? Jienh haaix dauh zaangc nzengc zienh aqv. Duqv dauh dauh mienh, nyungc-nyungc fingx mienh, ziex nyungc mienh zaangc nzengc aqv. Zengc mbuo buo dauh meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh nyungc zienh, maiv dungx gueic njiec baaix haaix nyungc miuc-fangx. Mbuo haih hnangv nor souv wuonv nyei fai oc? Hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor souv jienv mbuo daaih zuqc daic nyei. Weic naaiv hungh oc, mbuo mangc da'nyeic nyungc, sienx fim biux mengh yiem mbuo zoux nyei sic. Yie bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, sienx fim biux mengh yiem mbuo zoux nyei sic fai daamv hlo. Weic ninh mbuo mv mbaapv njiec baaix oc. Weic zuqc ninh mbuo mv mbaapv njiec baaix wuov dauh jiem-fangx, hungh ziouc qiex jiez gorx haiz deix mienh daaih gox deix biei dauh, buo dauh mienh oc, hungh qiex jiez gorx, hungh paaiv mienh mingh zorqv ninh mbuo. Zorqv ninh mbuo daaih, ninh mbuo gorngv dorh Saa^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go daaih taux zaah mangc gaax. Yie gengh oix hiuv deix baav ninh mbuo gox mv baac yie mv sienx, yie oix zuqc naaic gaax ninh mbuo. Wuov zuqc hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mv puoqv njiec dauh jiem-fangx oc. Mbuo hiuv duqv hnangv, se gorngv yie nyei lingc naaiv mbuo mv puoqv njiec nor, oix zuqc zoi njiec, zoi njiec douz ziec nyei dorngx bun mbuo zuqc daic aqv. Se gorngv yie zoi njiec naaiv, meih laaic duqv mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv haih njoux duqv nyei hingh nyei nor. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv haih njoux mbuo ndutv nyei buoz-ndiev nyei. Ninh ndouv oc, wuov dauh hungh ninh ndouv ninh mbuo nyei hungh. Wuov dauh hungh naaic ndouv ninh mbuo gorngv, Meih mangc gaax maah, meih buatc ninh hnangv nor ndouv oc, mv baac dangh ninh zuqc nyaiv, ninh gorngv, O, mbuo nyei hungh naaiv dangh naaic hlang jiex wuov dauh hungh. Mv baac norm hoc ninh ndouv oc, mv maaih dauh haih njoux duqv mbuo cuotv nyei buoz-ndiev. Yie hnangv nor gorngv naaic daaih hnangv nor, yie naaic zoux hungh, yie naaic zoux zienh, mbuo zuqc zaangc aqv. Naaic ninh zoux ninh fangx daaih naaic hnangv nor nyei aqv. Ninh mv maaih haaix dauh ganh dauh aqv. Mv baac ninh mbuo mv zaangc dauh zienh, cuotv liuz zaangc Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo nyei. Saa^lakv, Me^sakv taux wuov daaih ninh gorngv, Hungh aac, meih mbuo gorngv meih naaic yie deix waac, meih zaah yie deix waac naaic, yie mv zuqc dau meih. Aengx zoux ninh gauh qiex jiez jiex oc, yie zoux hungh oc, zoux zienh daaih bun mbuo zaangc. Mv baac meih zuqc gorngv yie naaic meih, meih corc mv dau. Aengx ninh gauh qiex jiez gorngv hmien ganh nyungc nzengc, hmien siqv, mbuo mienh waac gorngv hmien siqv jieqv nzengc aqv. Ninh qiex jiez gorngv maiv dorngx gorngv oc. Weic zuqc yie zoux hungh naaic meih, meih zungv gorngv mv zuqc dau yie. Mv baac ninh gorngv oc, ninh mbuo gorngv, Yie mv zuqc dau dongh meih naaic nyei waac lorqc. Mv baac yie oix bun meih hiuv duqv dingc. Ninh mbuo gorngv mbuox ninh oc, Mv baac yie oix mbuox meih yietc nyungc. Meih naaic yie mv zuqc dau, mv baac yie zuqc mbuox meih. So Saa^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go gorngv mbuox ninh, biux mengh gorngv, ninh mbuo oix ziepc zuoqv taaih Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo mv gamh nziex hungh diex. Ninh mbuo gorngv eix leiz hnangv nor, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, hungh diex. Maiv gunv dauh hungh diex nyei hatc nyei waac fai haaix nor fai, ninh mbuo gauh gamh nziex jiex Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor, ninh mbuo mbuox taux hungh diex, ninh gorngv, Se gorngv yie mbuo zaangc, yie mbuo zuqc zoi njiec weic zuqc yie mbuo mv baaix meih zienh, oix zuqc zoi njiec norm domh douz oc. Dongh yie mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv, yie mbuo sienx gorngv ninh haih njoux yie mbuo weic zuqc ninh njoux yie mbuo ziex nyungc cuotv daaih yie mbuo buatc. Yie sienx gorngv ninh haih njoux yie mbuo nyei, mv baac se gorngv ninh ginv njoux yie mbuo oc, se gorngv ninh ginv njoux yie mbuo mv baac mv benx haaix nyungc. Mv baac yie oix meih hiuv duqv dingc, hungh aac, meih naaic nyei waac yie mbuo mv oix dau lorqc, mv baac yie oix bun meih hiuv duqv dingc. Yie oix hiuv yietc nyungc bun meih hiuv duqv. Maiv gunv hnangv naaic zoux oc, yie mbuo mbuox meih hiuv duqv, Yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh. Mv gunv meih zorqv yie mbuo njiec daic mv baac, mv gunv Tin-Hungh mv njoux yie mbuo oc, mv baac yie mbuo mv fu-sux meih nyei zienh. Yie mbuo yaac mv baaix meih liepc daaih nyei jiem-fangx. Mv daaih gorngv ninh nyei jiem-fangx hnangv, ninh nyei fangx gorngv taux ninh zoux zienh, aengx maaih ziex nyungc zienh ninh mbuo zuqc zaangc. Ninh gorngv ninh mv hnangv nor. Mbuo jangx duqv hnangv ninh mbuo ga'naaiv nyanc jiex daaih nor leiz-baaix waac, ninh mbuo dorh mingh ziec ninh mbuo nyei zienh, ninh heuc ninh mbuo nyanc. Ninh gorngv, M'ziex liuz naaic yie mbuo mv nyanc, ziec liuz zienh nyei ga'naaiv yie mbuo mv nyanc, weic zuqc nyanc nor maaih eix leiz gorngv yie mbuo fu-sux meih nyei zienh. Zoux yie mbuo mv nyanc. Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh taaih ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh, bun ninh mbuo duqv zoux hlo oc. Ih zanc ninh mbuo gorngv hnangv nor baaix aqv. Mbuo mv nyanc naaic baaix mv dauh zienh. Mbuo nyei zienh yie mbuo mv baaix, yie mbuo fu-sux Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo mv baaix bun meih hiuv duqv dingc. Hungh aengx jaa qiex jiez gorngv fungc aqv, Yie naaic meih zungv dau, ih zanc meih aengx daaih gorngv mbuox yie gorngv meih mv baaix nyei zienh. Mbuo buatc nyei oc, sienx fim nyei zingh nyeic hnangv nor. Se gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh hnangv nor taaih mbuo. Mbuo ginv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh hnangv nor ziepc zuoqv bun mbuo. Sienx fim nyei zingh nyeic se hnangv nor oc. Naa^mbu^katv^netv^saa Hungh gauh fatv qiex jiez gorx mv fungc aqv, gengh mv horpc gorx hnyouv mv fungc aqv, mv deix buo dauh. Yiem ninh nza'hmien oc, weic zuqc maaih jienv jien, maaih jienv ziex nyungc jien yiem hlo gorx. Meih aengx hnangv nor haih maaih daamv daaih caux yie gorngv waac, caux gorngv meih mv dau yie, corc aengx gorngv hnangv nor gorngv, daaih gorngv meih mv zaangc nyei zienh. Aav dangh nor ninh mbuo muoz-doic mienh ziex dauh zungv buatc hnangv nor, daaih ninh mv mangc mv jiex nyei hmien mv bei. Qiex jiez gorx daic haaix nzunc hnoi, hmien zungv ganh nyungc nzengc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv, mv baac hmien mv zeiz dongh dauh loz dauh aqv, qiex jiez gorx. Ninh ziouc hatc mbuo mangc ninh zoux nyei, ninh gorngv nyei sic oc, hatc mienh gorngv buov siec nzunc gauh jorm jiex. Naaiv mv zeiz gorngv gengh douz naaic yietc nzunc ndongc naaiv jorm liuz siec nzunc, mv baac maaih leiz gorngv gengh jorm jiex dongh naaiv hnangv, maiv dorngx gauh naaiv jorm aqv. Siec gouv gauh jorm jiex daaih bun mbuo zoi njiec naaic. Bun meih, yie gorngv yie naaic nyei waac meih mv dau, meih corc daaih gorngv mbuox yie gorngv meih mv zaangc nyei zienh. Meih kungx zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, meih mv gamh nziex haaix nyungc. Yie bun meih mangc gaax haaix dauh haih njoux duqv cuotv yiem nyei buoz-ndiev. Mangc gaax meih Tin-Hungh henv haic nor naaic. Ninh nyei waac hnangv nor. Ninh heuc henv jiex nyei mienh ndoh jienv deix. Henv jiex mienh ndoh jienv ninh mbuo mv deix buo dauh, daaih liemh zeih ndoh jienv zoi njiec dorh ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv zoi njiec, mbuo mienh waac naaic, ninh mbuo zoux jienv norm domh nzox hlo ga'naaiv naaic, ninh mbuo zuqc maaih jienv tei oc, ninh mbuo zuqc yangh jienv tei faaux gu'nguaaic mingh liuz bungx njiec nyei. Ziouc wuov zuqc hnoi mienh faaux gu'nguaaic douz zieqc hiaangx gorx faaux gu'nguaaic deix jiex tei naaic, yiem wuov bungx njiec, zorqv deix buo njiec bungx njiec, mv baac zorqv deix naaic douz zungv jaam zuqc ninh mbuo oc, daic nzengc. Mv baac mv deix buo dauh bungx njiec ga'ndiev mingh corc mv benx haaix nyungc. Zoi bieqc douz mingh, mv baac mv benx haaix nyungc, bieqc gu'nyuoz mingh. Mbuo mangc Ging-Sou ninh gorngv oc, baeng zorqv zoi njiec deix hnangv, ninh mbuo ganh zungv daic nzengc. Mv baac ninh mbuo hnangv nor, hungh liemh zeih oc, mbuo mienh Ging-Sou waac ninh gorngv liemh zeih ninh mangc oc hnangv nor. Hungh diex ninh mangc hnangv nor. Ninh buatc jangx biei dauh mienh yangh jienv jauv. Ndoh jienv nyei, zoi njiec ih zanc buatc maaih mienh yangh jauv. Zoi njiec buo dauh hnangv naaiv yaac maaih biei dauh. Mv dauh nor daaih dongh ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov dauh aqv oc. Mv baac mbuo mienh waac gorngv zienh. Naaic ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh mbuox, mv baac ninh gorngv daaih zienh mv bei dauh daaih njoux ninh mbuo wuov dauh aqv. Ninh m'nquaqv jiez sin daaih, mbuo mienh waac gorngv hungh naaic ninh hnangv nor, ninh qiex jiez gorx, ninh mangc jienv ninh a'hneiv gorx, se gaax maaih haaix dauh njoux meih oc. Liemh zeih ninh zueiz jiez sin daaih, m'nquaqv jiez sin daaih mangc, ga'naaiv ndongc naaic hnangv nor naaic haaix dauh. Ninh gorngv mbuo ndoh buo dauh, mv baac ih zanc buatc biei dauh yangh jienv jauv mingh mingh daaih daaih, mv buatc douz zoux haaix nyungc ninh. Ninh gorngv laaic duqv ninh m'zing buatc mv zien, laaic duqv m'zing oc, mv zien oc, naaic gaax ninh zien, hnangv mbuo zoi njiec hnangv nor, ih zanc yie buatc hnangv nor mv zeiz fai? Ninh gorngv zeiz lorqc, hungh aac, daaih buatc hnangv nor. Daaih buatc hnangv nor, buatc biei laanh mienh yiem douz gu'nyuoz yangh mingh yangh daaih, weic zuqc ninh mbuo ndongc wuov ziepc zuoqv bun Tin-Hungh oc. Ndongc wuov ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh mbuo mv zaangc zienh. Yesu Giduc oc, daaih njoux ninh mbuo. Yesu Giduc daaih njoux ninh mbuo oc. Mbuo buatc nyei, yiem Loz-Ging Sou naaic nzunc baav Yesu daaih oc. Yesu daaih taux yiem Apc^laa^ham nyei ziangh hoc daaih taux buatc wuov So^ndom Go^mo^laa. Mbuo buatc nyei oc, Yesu daaih taux njoux ninh mbuo. Mbuo buatc nyei oc, yiem Yo^su^waa ziangh hoc ninh mbuo nzauh jienv bieqc mingh mborqv jaax, Yesu daaih taux njoux ninh mbuo. Mbuo mangc Yesu caux fin-mienh naaic ganh nyungc, yiem naaiv Loz-Ging Sou naaiv yietc nyungc bun mbuo haih mangc diuv naaic. Fin-mienh nor, mienh mv haih baaix ninh mbuo, mv haih zaangc ninh mbuo. Mbuo buatc jienv nyei oc, mbuo buatc maaih Gi^ndien wuov, Gi^ndien buatc dauh fin-mienh, ninh laaic duqv, o, ninh haih zaangc. Fin-mienh gorngv, o, mv duqv zaangc oc, yie caux meih zoux bou fih hnangv, hnangv, mv duqv baaix yie. Oix zuqc baaix Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Mv baac se gorngv haaix dauh yiem Ging-Sou naaic gorngv fin-mienh, fin-mienh, mv baac se yiem naaic Loz-Ging Sou ziangh hoc naaic, zorqv mienh haih baaix duqv ninh mbuo, haih zaangc duqv ninh mbuo nor, naaic Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc. Ninh benx baamh mienh njiec daaih hnangv nor. Theophany Janx nyei waac gorngv. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, wuov zanc hungh zieqv duqv naaic hnangv nor, weic zuqc ninh ndongc naaiv ziepc zuoqv Tin-Hungh bun ninh Dorn njiec daaih. Hnangv nor, ndaangc ninh benx baamh mienh, bun ninh Dorn njiec daaih njoux ninh mbuo. Ne^mbu^katv^netv^saa oc, ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se nduqc dauh zien Tin-Hungh hnangv. Hlang jiex nyei Tin-Hungh oc, zien nyei Tin-Hungh, mv maaih dauh beiv duqv. Douz zungv mv maaih qaqv haih zieqc duqv ninh mbuo oc. Naaiv bun mbuo mangc taux yietc nyungc naaiv jienv nyei bun mbuo taux Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh oc, da'yietv mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo ginv gan Tin-Hungh, ginv taaih Tin-Hungh, ginv ziepc zuoqv Tin-Hungh, mbuo mangc Tin-Hungh lengc jeiv zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo hnamv zaaic. Mv deix buo dauh ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, meih tengx yie mbuo. Yie mbuo sienx gorngv maiv haih lorqc, mv baac zorqv meih mv tengx aeqv baac oc, mv tengx aeqv mv benx haaix nyungc, yie mbuo daaih zaangc meih nduqc dauh hnangv. Ninh mbuo hnyouv naaic ndongc naaiv dingc aqv. Liuz Tin-Hungh oc, bun ninh nyei Dorn, Singx Diex bun ninh Dorn njiec daaih njoux ninh mbuo. Zoqc nyei ziangh hoc yiem naaiv Loz-Ging-Sou naaiv Yesu njiec daaih njoux ninh mbuo oc. Mv baac Yesu hnangv naaiv zoux. Weic naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo ih hnoi? Mbuo hoqc taux naaiv oc, ginv taaih Tin-Hungh naaiv hnangv nor njaaux taux mbuo. Yie oix bun mbuo mangc taux naaiv oc, ginv taaih njaaux taux mbuo hnangv nor. Dorh Ging-Sou nyei eix leiz daaih longc yiem mbuo maengc hnangv nor dorh. Weic Saa^lakv, Mi^sakc caux Aa^mbetc^ne^go nyei sienx fim, ninh mbuo sienx Tin-Hungh weic ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv, mv zuqc daic oc. Goux jienv ninh mbuo yiem douz gu'nyuoz, mv zuqc douz buov. Mv daan gorngv bun zingh nyeic ninh mbuo hnangv, yaac bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv nor bun zingh nyeic oc. Hungh cuotv lingc daaih gorngv oc, yiem naaiv mingh maiv bun haaix dauh daanh mv deix mienh nyei hungh, Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh naaic hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh. Gengh zien dongh zoux hlo jiex wuov dauh, hlang jiex nyei Tin-Hungh. Maiv dauh haih daanh duqv, maiv dauh hnangv nor gorngv duqv. Ninh mbuo zungv hnangv nor gorngv mi'aqv. Mv daan hnangv, Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh mbuo sienx, maaih sienx fim oc. Tin-Hungh hinc ninh mbuo domh qaqv bun yietc zungv mienh buatc. Mbuo jangx duqv oc, maaih maanc guoqv mienh, maanc fingx mienh, maanc nyungc waac nyei mienh yiem wuov oc, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Zien wuov dauh Tin-Hungh, hungh ziepc zuoqv nyei, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei bun ninh mbuo mangc taux weic zuqc ziepc zuoqv mienh bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv zien Tin-Hungh daaih dongh haaix dauh. Mbuo jangx duqv yaac jangx yiem maengx mbuo hoqc taux gorngv, mbuo jangx Haa^mbaa^gukc tov gorngv, Ziouv aac, mv gunv gorngv yie mbuo zuqc zorqv mingh Mbaa^mbi^lon mienh nyei deic-bung, bun yie mbuo haih zoux njang oc. Weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gengh duqv zoux njang. Saa^lakc, Mi^sakc caux Aa^mbetc^ne^go oc, zoux dang yiem Janx nyei mbu'ndongx, yietc zungv lungh ndiev mienh, maanc fingx mienh, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac nyei mienh, maanc nyungc jien oc, ziex nzangh nyei jien, duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv caux Tin-Hungh hatc maaz, yaac duqv buatc taux ninh mbuo nyei sienx fim. Hungh ziouc njiec lingc gorngv hnangv nor gorngv oc, heuc maiv haaix dauh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh nyei qaqv mbuo buatc nyei oc. Mv dauh hungh jiez gorn ninh ki Tin-Hungh gorngv, maiv haaix dauh njoux duqv meih cuotv nyei buoz-ndiev. Ninh zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh haih njoux duqv nyei. Mbuo mv baac haih ginv ih hnoi oc, mbuo haih ginv ih hnoi. Dongh mbuo hnoi-hnoi buangh zuqc nyei, mbuo ginv taaih Tin-Hungh, ginv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh nyei waac, fai mbuo ginv gamh nziex mienh, ginv muangx mienh, ginv ei mienh. Mbuo bungx hnyouv oc, fai mbuo bungx hnyouv hlang jiex daaih Tin-Hungh, fai mbuo bungx hnyouv gorngv, Ov, haaix dauh zoux nyei naaic, mbuo daaih zoux jienv zoux duqv nyei lorqc. Fai mbuo ginv gorngv, Mv gunv hnangv haaix nor baac, ziangh fingx mienh, ziangh guanh jien, ziangh yietc zungv ziex nyungc waac mienh zoux, mv baac mbuo mv zoux. Mbuo mangc taux mbuo zoux haaix nyungc mienh. Mbuo oix caux yietc guanh nyei mienh zoux dorngc fai? Naaiv naaic mbuo naaic taux naaic hnangv nor, mbuo oix caux yietc guanh nyei mienh, maiv gunv dorngc baac, mbuo caux guanh fai? Hnangv Janx waac gorngv, mbuo mienh waac gorngv nor, Janx nyei waac ninh mbuo gorngv taux gorngv caux yietc guanh fai caux yietc dauh zuqc nyei mienh. Janx waac hnangv gorngv caux yietc dauh zuqc nyei mienh gauh yaauc caux yietc cin yietc waanc dauh dorngc nyei mienh. Naaiv hnangv Janx nyei waac hnangv gorngv, naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor, caux yietc dauh zuqc nyei mienh gauh yaauc jiex caux yietc cin yietc waanc nyei mienh dorngc nyei mienh. Mbuo buatc nyei, buo dauh hnangv zuqc nyei mienh gauh yaauc jiex ziex cin ziex waanc dorngc nyei mienh. Mv deix ziex cin ziex waanc mienh dorngc daic liuz oc, mbuo mv haiz jiex. Mv baac mv deix buo dauh ninh weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei bun taux Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo jangx taux ziex doic mienh bun mbuo hoqc taux gorngv mbuo mv baac haih ziepc zuoqv nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo zuqc guaatv mingh ganh norm deic-bung, zuqc zorqv mingh ganh norm deic-bung, zuqc win-wangv gorngv hoic ninh mbuo. Mbuo hnamv gaax maah, meih ganh fingx mienh zuqc zorqv daaih zoux bou, mv baac ih zanc meih duqv zoux jien, meih mangc gaax ninh mbuo fingx mienh haaix nzorng ninh mbuo, zanc-zanc gox jienv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Dieh norm leiz-baaix mbuo mangc taux oc, mbuo mangc taux aengx nzuonx mingh mangc taux Ndaa^ni^en, ninh hnangv nor ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yiem daux gaux nyei jauv. Mbuo mangc win-wangv hnangv nor zanc-zanc daaih hoic ninh, mv baac ninh hnangv nor zanc-zanc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, ih hnoi, njang hnoi, hnangv hnoi, yiem naaiv mingh mbu'ziex hnyangx baac, yiem mbuo nyei maengc mbuo haih ginv. Mbuo haih ginv oc, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh fai mv ziepc zuoqv. Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei bun ziepc zuoqv nyei mienh. Ginv taaih Tin-Hungh fai Tin-Hungh taaih dongh taaih ninh nyei mienh. Mbuo ginv haaix nyungc oc? Mbuo haih ginv nyei. Tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih ginv taaih ninh, haih ginv ziepc zuoqv nyei. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh mv deix mienh lunx mienh, Ziouv bun ninh mbuo nyei maengc zoux nyungc zeiv bun yie mbuo zieqv duqv gorngv, mv gunv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm dorngx, ndongc haaix aqc, yie mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh, yaac haih ginv mbuoqc Ziouv, haih ginv muangx Ziouv nyei waac. Ih ginv lungh ndiev yie mbuo maaih Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Maiv gunv mienh camv maiv zoux, yie mbuo zuqc zoux se gorngv horpc. Mv gunv mienh camv zoux nyei, yie mbuo maiv horpc zuqc zoux se gorngv dorngc Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv yiem maanc sic Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, tov Ziouv zaah yie mbuo hnyouv, zaah mangc taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux norm-norm dorngx. Mangc gaax maaih haaix nyungc dongh yie mbuo zoux horpc, tov Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv, bun yie mbuo haih nyiemc, bun yie mbuo haih goiv, bun yie mbuo haih gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie sienx gorngv hnoi-hnoi yie mbuo jangx taux, yie mbuo buatc, yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo laaic duqv gorngv, ov, naaiv hniev haic nyei sic, domh haic, domh sic. Mv baac yie mbuo mangc taux Ging-Sou domh mienh buangh zuqc jiex daaih nyei, hnamv taux yie mbuo ganh nza'hmien buangh zuqc nyei se faix-fiuv nyei hnangv. Weic zuqc zinh ndaangc ziex dauh mienh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc hniev nyei sic, mv baac ninh mbuo corc haih souv wuonv sienx kaux Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun ninh mbuo zoux nyungc zeiv, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic, bun yie mbuo mv duqv zoux hnangv wuov deix ziex dauh mienh nor, mv baac bun yie mbuo zoux ei wuov deix buo dauh mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun deix mienh muoz ginv zorqv ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo haih zoux nyei, yietc hnoi jiex mingh hnoi naaic, ninh mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en bun ninh mbuo haih ginv daaih buoqc zaangc Ziouv. Maaih ziex dauh, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc ginv, maaih ziex nyungc jienv bun ninh mbuo, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo haih ginv, haih hiuv duqv gorngv jienv, bun hnangv Ging-Sou gorngv nor, bun yie mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv dongh nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv oc, bun yie mbuo maaih gaux maaih nzoih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, Ziouv gengh ceix nyungc-nyungc bun yie mbuo. Ziouv mv cau fim dangh yie mbuo mv caa yietc nyungc. Nyungc-nyungc yie mbuo zungv hnamv zaaic, hnamv taux Ziouv zungv ceix bun yie mbuo. Yie mbuo zungv hnamv zaaic. Zaangc Diex, mv zuqc hnamv nyungc camv, hnamv taux cie nyei jauv, hnamv taux niouv cie hnangv, yie mbuo maiv maaih haaix dauh haih hnamv zaaic gorngv yie mbuo haih maaih ziex nyungc cie dongh yie mbuo maaih nyei. Mv baac Ziouv ceix bun yie mbuo naaiv zungv yietc nyungc fuqv bun taux biauv dorngx, cie dorngx, caaiv nyei ndau, Zaangc Diex, zoux nyei gong nyungc-nyungc yiem naaiv deic-bung. Ziouv nyei en gengh mbuoqc horngh haic, hnamv zaaic, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv bun Ziouv, weic zuqc Ziouv gengh ziepc zuoqv haic bun yie mbuo, bun yie mbuo haih taaih Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv ziex ziex nyungc bun yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv jang mbuo haiz nor, weic